Kalata imachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano? Chawango, muliko bwanji tsiku la lero? Ukamaza abele anufe kuno, ayi ndithu moyo dala. Mulungu akupitirizabe kuchita zodabwitsa amwene, masiku nkumapita. Kwathu kuno monga mwa nthawi zonse zinthu zikuchitika ndithu, ndipo kungowedzera pang'ono munthu ukhoza kupezeka usiyidwa ndithu. Ndiye zikumafunika kukhala ndithu m'maso, zinthu zikuchitika mwansanga kwambiri achimwene. Ndisanapitirire zonse, mundilole nditayereka mtengo omwe achakhweze buses kamba kundigulanso sitampa tsiku la lero, dzina lokhalo loyenera kukumbukiridwa munthu kamayenda ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu. Khweze Buses basi. Ukangotero ndiye kuti wayitha, ulendo wako umayenda bwino, osati mbasi kumapezamo mazira ankhukutembo, kumadzifunsa kuti kodi imeneyi basi imeneyi mwati imanyamuladi anthu imeneyi? Munthu unachimwene, ndili nkhani zambiri zoti ndikuwuzeni, moti ndikumachita kukhala jenkha kuti kodi ndiye pamenepa ndiyambire itiiti kwenikweni. Makomishonala asankhidwa amwene. Mayi Madando paja anapita, anthu nthawi yonseyi akhala kumakuwa kuti tikufuna makomishonala ena, tikufuna makomishonala ena. Ndiyetu iye asankhidwa. Ena pano akumadzifunsa kuti kodi ndiye kuti anthu amenewa wasankha ndani? Ndiye tikumaganiza kuti koma akuluakulu, tiyambenso imeneyi kuti wasankha ndani? Malamulo athu ndi mmene alili basi, munthu wopikisana nawo pa masankho nayenso amakhala ndi mwayi osankha anthu amene akuwaona kuti akhoza kukhala malifali. Amwene, mmenemu ndi mmene malamulo athu alili basi, sangasinthidwenso pakadali pano. Zimandiseketsa anthu akamakhala kudabwa kuti koma zimenezi anthu amene wanso ndiye achokera pati? Ndiye bolanso oyamba omwe ajatu. Nthawi zina zake anthu amangoona zinthu zina zake zachitika, komanso anthu ena ake amachitira dala, zinthu zina zake osasintha, pomaopa kuti kodi tikasintha ife tikadzalowa ndiye kodi sitidzafunanso zomwezo? Lero lino anthu akudzidzimuka kuti zamakomishonasi ndiye zayendanso bwanji? Akuiwala kuti abrazi mmerikano molingana ndi malamulo ali ndi mphamvu yosankha wina aliyenseyo amene akumufuna pa mayina amene apatsidwa. Ndi zomwetu zachitika. Nthawi yonseyi anthu akhala kumalambalala nkhani imeneyi, osafuna kuwunikiranso bwino lamulo limeneli. Adali nawo mwayi oti akanatha kuwunikirapo kuti ayi akuluakulu, zomati munthu amene akupikisana nawo pa udindo azikhalanso ndi mphamvu zosankha anthu oyendetsa zisankho sizoona, bwanji tikonzenso bwinobwino? Wina aliyenseyo amene angakhale pa mpando molingana ndi mmene zinthu zikuyendera panopa akuyenera kukhala munthu amene wamukondweretsa uyo amene ali ndi mphamvu zosankhayo, ndipo osankhidwayo angakhale avale makaka otani, koma pansi pa mtima amadzachitabe jenkha ndi kudzati ayi zimatha abulazi, mwandikumbuka, ndizichita zokusangalatsani. Ndimanena kuti nthawi ina yake akumbali yotsutsa ku nyumba ya malamulo mwanji wa ubaba adalipo ambiri akanatha kusintha zinthu mwa zinthu ngati izi, koma ayi ndithu. Ndiye sanawonso amati akakhala amadzayang'ana patsogolo kuti mwinatu mawa lino olowa pa mpando ndikhoza kukhala ine ndemwe, ndiye ndikachotsa mphamvu ngati zimenezi ne ndidzakhalano ndi chani? Basitu tiye ndingozisiya basi amwene, zilalakwika basi. Tidali nawo mwayi oti tisinthe malamulo ngati amenewa, koma sitidasinthe. Ndizomalira pano kuti ayi ezenda bwanji? Ayi ayi ayi, lero lino ena akamakuwa kuti ayi sizayende bwino, nanga kumbali yathu ali kuti? Tinapereka mayina koma mayina asowa bwanji? Tikumaseka kuti mayina asowa, ndiye kuti m'maso mwa osankhayo sanamukondweretse, kaya ali ndi mphamvu zosankha. Zovuta kwa basi. Kaya tione kuti zinthu zakezi zitha bwanji amwene. Ife kuchikumbeni kuno timayembekezera kuti obwandefe mwina mwake ndikutisankha. Mukudziwa inu bwino lomwe kutitu kuchikumbeni kuno amatidalira kwambiri pa nkhani zolengeza mauthenga amaliro, komanso ndimakonda kupezeka ku bwalo la mfumu kumene ndimasungitsa chitetezo. Anthu akakhala kuti akwanika kumvana chimodzi, ine ndi amene amfumu amandituma kumenya makofi anthuwo kuti pakhale bata. Ndimayembekezera kuti mwina mwake ndi ntchito zonsezi zimene ndimagwira kumudzi kuchikumbeni kuno, mwina mabwana aona zonsezi ndipo akhoza kundipatsa mwina ukomishonalawo, koma eti dzina langa lasowa. Ndikudziwa mukuseka adodolido monga mwa nthawi zonse. Ndikudziwa kuti mukuninjogodola kuti ayi bwanda, mafuna mukataniko kumeneku? Ndezaphwekatu, sikuchina mwalitu kumeneku, ndi ntchito zofunikira kwambiri. Amwene, anthu akumudzi kunonso nafenso mawu athu bweza kumamveka. Akanandisankha ine kuti ndizikawawuza zimene anthu akuno kumudzi amalankhula komanso mmene amazionera zinthu. Amwene, pena pake tikumaona ngati mawu a ife anthu akumudzi, anthu wamba, sakumamvekatu amwene. Kungotengana anthu amtawuni mokhamokha, chonsecho mukufuna kuti ife akumudzi titenge nawo mbali. Mwatilakwira amwene. Mukanatisankhako enafe kukhala makomishonala oyendetsa chisankho. Komanso ndikumadzifunsa monga munthu akumudzi eti amene malamulo sindikuwatsata, ena achita mwayi abwereza ndithu kuchoka mu gulu loyamba lija kufikira pano. Ndiye ndimadzifunsa kuti kodi mmesa abwalo anati gulu loyamba lija lonse ayi lasokoneza zinthu? Mmesa anati gulu lonse likuyenera lichoke chifukwa ntchito sinakwanitse? Lero inu munthu wamkulu wasankhaso pa omwewo amene anati sanakwanitsewo kuti khoti ndikachani, tapitirizani inu. Iya, nkhani ya udani pakati pa mabwalo za malamulo ndi munthu wamkulu ikuoneka yaying'ono, koma ndithu mathero ake sadzakhala abwino achimwene. Pano munthu wamkulu wayambapo kale kunena kuti mabwalo akusokoneza zinthu kwathu kuno. Kaya ife ndakumudzi sitikudziwa kanthu, komabe zikumangoti wopsa mmene zinthu zake zikumayendera amwene. Mwina chifukwa choti nkhani iliyonse imene munthu wamkulu akumapita nayo kumabwalo a zamilandu akumakaomba mgolo, mwina nchifukwa chake. Koma kodi zingatheke kwathu kuno kupanga zinthu opanda mabwalo mu nthawi ya ma? Kodi si mabwalo omwewo amene anamuthandiza Brazil Mmerikano kuti alowe pa mpando? Nanga chikuvuta ndi chani pakadali pano? Ndiye kuti anthu omwewo amene adamuthandiza munthu wamkulu kukhala pa mpando pano omwewo ayamba kupanga zopanda nzeru eti. Tumakhalabe odabwitsika, ndisaname, kuchikumbeni kuno. Ayi ndithu udaniwu achimwene sutha bwino. Mabwalo amamasulira zimene malamulo akunena, nyumba ya malamulo imapanga malamulo, ndipo mtsogoleri ndi anthu ake amalumbira kukhala pansi pa lamulo, kumachita zonse mosunga malamulo. Koma tsopano zikafika poti wina akupeputsa nthambi imodzi, mabwalo omasulira malamulo, nkumafika ponena kuti fodya too much, simungandichotse tino aphwanga, ndimadziwa malamulo kwambiri ineyo. Obwandefe tikumachita mantha kwambiri, tikumadzifunsa kuti ngati dziko tikulowera kuti amwene. Taganizani achimwene, dziko losatsata malamulo, dziko limene anthu adzipanga zimene akufuna osawerengeranso kuti kaya kuli abwalo a zamilandu, lingakhale dziko lotani? Dziko limene abwalo kupereka chigamulo, munthu uzitha kukana kuti mayazi, sizingatheke, abwalo mukunamatu inu, kodi lingakhale dziko lotani? Ngati zikuyambira kumwambaku kunyozera chigamulo cha abwalo, ngozi yayikulu tundithu kutidikira amwene, ndisaname. Kaya poti sinanga ubwandefe nthawi zina timalankhula zopanda nzeru kwenikweni, komabe it's okay, it's okay. Wavuta ndi mwana wa ku nyumba ya malamuloyu, kamtsikana kachichepere kuopseza mafumu ndithu, "Hey, musamapange zamasewera, ndikuchotsani, ndikuchotsani." Zoona? Koma mwana iwo ulibe mantha eti? Ayi, ndalama nzachabe dala. Iweyo kuopseza gogo chalo iweyo. Ndipatseni madzi ndikomoke basi. Tata, ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, abwande mafuta kunyasalande sungamvetse. Ife a Kwezi Buses, pamene tikupitirira kukupatsani maulendo abwino kuyambira pa 1 May 2020, sitimayimanso ku Mbowe Filling Station. Ku Blantyre timanyamukira pa Old Shire Bus Lines, ndipo ku Lilongwe kuyambira pa 1 May 2020 tidzinyamukira ndi kutsikira ku Gateway Mall kokha. Nthawi zonyamukira basi ndi 7:30 mmawa, 1 koloko masana komanso 4 koloko madzulo. Mukafuna kudziwa zambiri, tayimbani foni pa nambala izi: 0886 780 355 kapena 0886 780 356. Kwezi Buses, miles of smiles to your destination.